Necesito Cepillín. ¿Puedes ayudarme a volver otra vez con los sonidos para que los niños puedan verlo de cerca? Sí, vamos a ver pues, de nuevo, vamos aquí pues, vamos. A, A, A. A, A, A. Muy bien. Ahora vamos al otro sonido. B, B, B. B, B, B. B, B, B. Ahora el otro. K, K, K. Saque el aire. K, K, K. Vamos a la otra. Ch, ch, ch. Ch, ch, ch. De nuevo. Ch, ch, ch. Ch, ch, ch. Vamos a la otra, Cepillín. D, D, D. D, D, D. D, D, D. D, D, D. La que sigue. E, E, E. E, E, E. E, E, E. Y la última de hoy. De nuevo. Mira cómo es, mira cómo es. Muy bien, Cepillín. Gracias, gracias. Despídete de tus amiguitos, Cepillín. Adiós, amigos, adiós. Bye.